Okay guys, narang dagat guys. Oh, narang bato guys. Oh, ilalo mo. Oh, tanaw guys, natas ilalom karon guys. Sunto na to nito guys. Ilangob guys oh. Tara guys. Tara guys. Oh, okay. Bunggo pero ng ulo guys. Na guys. Bah. Tsada na da guys. Mangalangob na da guys. Dito rin ang dagat guys. Tsada na yung ang view dito guys. Oh, wow. Kaya dari guys oh. Peaceful kayo ni guys. Nani sa pagintingan guys. Pero private ni beach guys. Basta-basta sa dari kasabot guys. Kung kani mo kailan ang tagyani. Ilalong guys oh. Sige na guys baho. Tanah-tanah to na guys. Pasing na kondri guys niya guys. Ilalong guys. Turo. Hey. Oh. Ilalom na guys ha. Kapaw. Tamad to ito guys kay basing na ulod. Nakadlok na kong ulod guys. Oh, nakita nyo guys ha. Magna na tayo sa kuan guys. Burakay ni guys. Cara kay kurma guys ba.